A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie Bienh Fuqv Orn ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem yaac ceix fuqv mienh muoz nyei maengc bun maaih baengh orn maaih njien-youh. Mv gunv qiemx zuqc haaix nyungc yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv, tov Ziouv ganh mbenc bun oc. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh oc, ih hnoi mbuo aengx duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux 1 Bide 2 zaang 1 taux 5 yiemc. 2 zaang hlo dauh gorngv taux Giduc mienh diev kouv caux Giduc zuqc diev kouv. Yiem naaiv 2, 3 zaang Bide gorngv taux Tin-Hungh nyei Dorn oix zuqc diev kouv caux Giduc siouc kouv nyei jauv. Naaiv deix buo zaang tengx mbuo hiuv duqv diev kouv nyei jauv tengx ceix zuqc haaix nyungc mbuo Giduc mienh nyei maengc. Mbuo daaih mangc da'yietv, diev kouv naanc tengx bun nqoi mbuo cuotv daaih. 2 zaang. Da'nyeic, diev kouv naanc tengx Giduc mienh haih zoux horpc nyei jauv. 3 zaang. Da'faam, diev kouv naanc bun mbuo Giduc mienh haih muangx Giduc nyei waac. 4 zaang. Ih zanc mbuo daaih mangc taux diev kouv naanc tengx bun nqoi mbuo cuotv daaih. Gorngv taux bun nqoi cuotv daaih fai ginv daaih weic Tin-Hungh nyei wuov nyungc mienh, hnangv naaiv hnamv nor maaih i nyungc dongh haih hoic haic mbuo nyei sienx fim se, maaih deix gorngv, kungx mbuo ganh baamh mienh nyei nyungc zeiv hnangv, mv baac haih gan longx Tin-Hungh nyei leiz nyei. Mbuo kungx qiemx zuqc deix baav leiz caux goiv yienc deix baav ziouc haih zoux duqv aqv. Dongh naaiv hnamv nyei mienh ninh mbuo hnamv daaih mbuo baamh mienh maiv maaih haaix nyungc waaic. Mbuo kungx bun mbuo baamh mienh hiuv duqv mbuo henv haic nyei hnyouv qaqv caux longx haic nyei cong-mengh, caux maaih pou-tong longx nyei leiz-fingx, ninh mbuo ziouc haih ziangh naaiv seix zaangc weic Tin-Hungh aqv. Naaiv yietc zungv dongh naaiv jauv mienh hnamv cuotv daaih gan nyei leiz. Ninh mbuo hnamv daaih aengx maaih nyungc gorngv, se gorngv maaih dauh duqv siang-zoix yungz daaih, ninh ziouc duqv mbuoqc horngh haic nyei leiz. Ninh zueiz jienv maiv zuqc zoux haaix nyungc aqv. Tin-Hungh ganh weic ninh mbenc longc jienv haic bun ninh. Naaiv jauv mienh ninh mbuo za'gengh gan duqv jienv haic ninh mbuo dingc daaih nyei leiz. Ninh mbuo nyei maengc mangc daaih hnangv maiv haih hlo, yaac maiv maaih haaix nyungc goiv yienc daaih hnangv pou-tong nyei Giduc mienh, dongh maaih hnyouv hnamv mienh yaac maaih dunh yunh nyei maengc nor. Mienh muoz aac, yiem naaiv 2 zaang oix gorngv taux siang-zoix yungz daaih, bangc Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo zoix yungz daaih. Meih caux yie mbuo ziouc duqv siang nyei nyungc zeiv daaih. Mbuo yaac oix zuqc bangc cing-nzengc nyei Singx Lingh tengx mbuo ziangh yiem naaiv yungz siang-zoix yungz daaih nyei maengc. Singx Lingh dorh mbuo daaih caux dongh mangc maiv gaengh buatc nyei Tin-Hungh, longc maaih hnyouv laanh hnamv laanh maaih jiu tong. Simon Bide ninh buatc liuz Ziouv Giduc aqv, ninh yaac hnamv haic Giduc. Mv baac meih caux yie mbuo corc maiv gaengh buatc jiex Giduc. Mv baac Singx Lingh haih tengx mbuo hiuv duqv Giduc se za'gengh ziangh jienv nyei Ziouv, bun mbuo hnamv Giduc hnangv Giduc hnamv mbuo nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih siang-zoix yungz daaih wuov zanc, meih haiz ndongc haaix nyei maaih baengh orn? Baulo fiev fienx bun Ko^lin^to jiu-baang mienh gorngv, 2 Ko^lin^to 11 zaang 2 yiemc, Yie nzaeng jienv meih mbuo hnangv Tin-Hungh nzaeng jienv meih mbuo nor, weic zuqc meih mbuo se hnangv dauh cing-nzengc nyei sieqv. Yie laengz bungx bun yietc dauh dorn, wuov dauh dorn se Giduc. Yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang mienh ninh mbuo se hnangv guei baamh gen nyei Giduc mienh. Ih zanc ninh mbuo maiv maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc nor aqv. Ndaangc Yiutai Mienh zuqc caangv mingh Mbaa^mbi^lon zoux nouh, Tin-Hungh yaac hnangv naaiv gorngv mbuox jiex ninh mbuo. Yiem Ye^le^mi 2 zaang 2 yiemc, Meih oix zuqc mingh zunh bun yiem Ye^lu^saa^lem nyei mienh muangx haiz naaiv deix waac. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie jangx duqv meih hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc, meih ndongc haaix hnamv yie. Soux siang-mbuangz wuov zanc meih hnamv haic yie. Meih yaac gan yie jiex deic-bung-huaang, jiex maiv zuangx jiex ga'naaiv nyei deic-bung. Yiutai Mienh cuotv I^yipv caux jiex Koiv-Siqv wuov zanc, ninh mbuo za'gengh hnamv haic Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac baaux ceng Ziouv Ye^ho^waa. Yiem wuov Cuotv I^yipv Sou 15 zaang da'1 yiemc. Wuov zanc Mose caux I^saa^laa^en Mienh baaux naaiv diuh nzung ceng Ziouv. Yie oix baaux nzung ceng Ziouv weic zuqc ninh mborqv domh jaax hingh mi'aqv. Ninh mborqv maaz caux geh maaz nyei mienh fengx njiec koiv gu'nyuoz. Mv baac nqa'haav jiex mingh maiv lauh ninh mbuo ziouc ngopv Tin-Hungh, guaix Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv la'kuqv ninh mbuo zoux nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi meih za'gengh duqv Tin-Hungh bungx nqoi meih daaih benx ninh nyei mienh nyei fai? Naaiv se yiem meih duqv siang zoix yungz aqv. Meih yaac maaih siang ziangh maengc nyei nyungc zeiv. Meih yaac se hnamv Giduc nyei mienh. Weic meih hnamv Giduc, meih ziouc maaih hnyouv zoux ei Giduc nyei za'eix, bun Giduc a'hneiv meih. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei za'eix se maaih douz mouz deic, oix bun baamh mienh duqv zipv njoux en. Maiv daan duqv njoux, maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, yietc liuz ndortv deic nyuoqc hnangv, mv baac bun mbuo biaux ndutv waaic haic nyei naaiv norm baamh gen. Maiv daan duqv njoux hnangv, mv baac bun mbuo yiem naaiv baamh gen maaih hnyouv ziangh weic Giduc. Giduc yiem wuov ziepc nzaangc jaax zoux nyei gong se tengx mbuo laaix zuiz zuqc caux cing-nzengc Tin-Hungh leih nqoi mbenc sung naaiv kang sic. Weic naaiv mbuo cingx duqv njoux bun mbuo siang-yungz daaih. Nqa'haav mbuo maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc buangv mbuo nyei maengc. Naaiv maiv maaih haaix dauh baamh mienh liemh Saadaan geh mienv yaac maiv haih goiv yienc fai caangv mingh duqv. Hnangv naaic nor, mbuo Giduc mienh nyei maengc yiem naaiv baamh gen hnangv haaix nor, mbuo caux mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv aengx caux Ziouv Giduc maaih jiu tong. Mbuo daaih mangc yiem naaiv 1 Bide da'2 zaang da'1 taux da'2 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv oix zuqc guangc yietc zungv waaic sic, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, maiv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv, maiv dungx mueic jieqv, maiv dungx gorngv doqc mienh. Meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx, meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Mienh muoz aac, mbuo maiv dungx hnamv Tin-Hungh oix zoux nyungc-nyungc weic mbuo. Tin-Hungh oix bun mbuo ganh zoux nyungc baav nyei. Da'yietv nyungc, maaih dongh mbuo ganh oix zuqc guangc nyei. Yiem wuov fiev bun E^fe^so jiu-baang nyei Giduc, Baulo yaac beiv jienv taux naaiv nyungc jauv, hnangv mbuo tutv lui-houx nor. Yiem E^fe^so da'4 zaang 22 yiemc, 25 yiemc. 22 yiemc gorngv, Oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, manc-manc ziouc waaic nzengc mi'aqv. 25 yiemc gorngv, Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc guangc, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Laanh caux laanh kungx oix zuqc gorngv zien waac hnangv, weic zuqc mbuo dauh dauh benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Baulo porv mengh naaiv douc Ging-Sou bun Ko^lin^to jiu-baang mienh wuov zanc, ninh aengx longc ganh nyungc daaih beiv taux naaiv deix jauv. Yiem 1 Ko^lin^to da'5 zaang da'7 taux da'8 yiemc gorngv, Meih mbuo oix zuqc zorqv zuiz nyei loz-bingv guangc, weic bun meih mbuo benx ndunh maiv an bingv nyei siang-njuov. Meih mbuo zungv benx naaiv nyungc njuov mi'aqv. Weic zuqc mbuo nyei siex maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn, se Giduc, zungv zuqc ziex liuz aqv. Hnangv naaic, mbuo lomh nzoih jiex siex maengc zipv maah! Maiv dungx longc an loz-bingv zoux daaih nyei njuov jiex zipv, weic zuqc loz-bingv beiv zuqc zuiz, beiv hiuang orqv. Oix zuqc longc maiv an bingv nyei njuov jiex zipv, dongh beiv hnyouv zingx yaac beiv zien leiz. Mienh muoz aac, Yiutai Mienh ninh mbuo jiex siex maengc zipv wuov hnoi caux jiex nyanc maiv an bingv nyei njuov wuov norm zipv. Ninh mbuo nyanc maiv an bingv nyei njuov wuov zanc, naaiv bun cing ninh mbuo maiv haih nzuonx mingh gan loz-maengc aqv. Ninh mbuo oix zuqc nyanc yiem ganh norm daaih nyei njuov. Naaiv hnangv ninh mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux yietc kang nor. Hnangv Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh gorngv, ninh mbuo daaih kaux Ziouv Giduc, ninh mbuo duqv guangc liuz loz-maengc nyei zuiz, dongh waaic haic nyei maengc, se hnangv loz-bingv nor. Yiem naaiv baamh gen mbuo maiv haih maaih dunh yunh nzoih nyei maengc, weic zuqc mbuo corc caux loz-maengc nyei sin juangc jienv yiem. Ging-Sou gorngv, oix zuqc guangc yietc zungv waaic sic. Waaic sic se haaix nyungc? Se dongh maiv kangv guangc zuiz nyei jauv. Meih maaih im nyei hnyouv nyei fai? Maiv gunv meih oix gorngv, meih duqv zoix yungz daaih yaac hnamv Ziouv Yesu. Mbuo dauh dauh baamh mienh yiem hnyouv gu'nyuoz bingx jienv qiex jiez, mv baac mbuo zungv maiv laengz gorngv mbuo qiex jiez. Ging-Sou gorngv, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Gorngv-baeqc nduov mienh se mbuo daav za'eix daaih gorngv nduov mienh sienx mbuo fai a'hneiv mbuo. Mbuo buatc Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa ninh mbuo gorngv-baeqc zuangx jiu-baang mienh gorngv, ninh mbuo se hnyouv jangv haic nyei fongc horc bun jiu-baang, weic tengx Ziouv nyei mienh. Naaiv nyungc loz-maengc meih caux yie lomh nzoih haih hungh heic nyei zoux cuotv. Naaiv dongh Doctor J. Bill Lightfoot heuc waaic haic nyei loz-maengc, dongh kungx hoic zuqc ganh dauh mienh nyei eix leiz. Ging-Sou gorngv, maiv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv, maiv dungx mueic jieqv, maiv dungx gorngv doqc mienh. Za'gengh hnangv naaiv aqv. Beih zaqc hnyouv njuotv se mbuo zoux daaih hnangv wuov dauh, mv baac se maiv zeiz za'gengh benx wuov laanh mienh. Gorngv doqc mienh se gorngv waac hoic mienh aqv. Ging-Sou gorngv, oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx. Hnamv nyei mienh muoz aac, sienx Giduc nyei mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv gu'nguaaz oix hopv nyorx nor. Se gorngv meih maiv sie oix doqc Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac, meih nyei lingh wuonh yiem Tin-Hungh nyei en caux hiuv Giduc nyei jauv ziouc maiv haih hlo jienv faaux. Meih nyei lingh wuonh corc hnangv fu'jueiv hopv nyorx nor. Jangx jienv fu'jueiv caux domh mienh lomh nzoih corc benx baamh mienh. Ninh corc oix zuqc manc-manc hlo, yaac duqv ceix jienv faaux daaih maiv fih hnangv. Giduc mienh maaih sienx hnangv haaix nor haih hlo faaux daaih benx domh mienh? Se ninh mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou hlo daaih. Se gorngv maiv bangc Tin-Hungh nyei waac nor, ninh mbuo nyei sienx fim caux lingh wuonh nyei maengc maiv haih hlo faaux daaih aqv. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv cing-nzengc nyei lingh wuonh nyei nyorx se dongh Ging-Sou joux-joux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo maiv haih ginv yiemc baav daaih longc weic haih tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh hlo daaih. Mbuo za'gengh qiemx zuqc Tin-Hungh yietc zungv joux-joux waac tengx mbuo nyei sienx fim. Mbuo qiemx zuqc longx haic nyei nyanc hopv. Zeiz nyei, mbuo za'gengh qiemx zuqc hopv nyorx. Taux mbuo hlo deix daaih, mbuo cingx qiemx zuqc nyanc ngaengc nyei hnaangx. Meih nyei lingh wuonh za'gengh qiemx yietc zungv Tin-Hungh nyei waac se Ging-Sou oc. Mbuo aengx mangc da'faam yiemc Ging-Sou gorngv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, meih mbuo duqv seix liuz mueiz ziouc hiuv duqv Ziouv se longx haic. Mienh muoz aac, mbuo duqv njoux mi'aqv. Weic naaiv Giduc mienh mbuo zanc-zanc qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac, hnangv gu'nguaaz dorn liemh zeih qiemx zuqc hopv nyorx nor. Yie maiv hnamv daaih mbuo oix zuqc mbenc bun ninh maaih yietv maaih nyeic nyei hopv nyorx, mv baac mbuo oix zuqc njaaux Tin-Hungh nyei waac ninh mbuo. Mbuo benx bun nqoi nyei mienh se hnangv haaix nor? Zien-zien zuqc caeqv nqoi daaih nyei mienh, gengh oix zuqc samx mangc longx deix. Se mbuo zuqc yiem baamh gen mienh nyei aapv eix zuqc bun nqoi daaih nyei Giduc mienh. Giduc mienh camv nyei hnamv daaih ninh mbuo oix zuqc caux baamh gen zuqc caeqv nqoi daaih. Mv baac mbuo corc yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo se maiv zeiz baamh gen nyei mienh aqv. Mbuo maiv guei baamh gen aqv. Ging-Sou gorngv, maiv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv, maiv dungx mueic jieqv, maiv dungx gorngv doqc mienh. Naaiv deix se waaic haic nyei jauv, dongh naaiv deix yietc zungv aqv, dongh mbuo oix zuqc guangc nqoi. Leih nqoi go nyei, kungx Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong tengx mbuo, mbuo cingx duqv bun nqoi cuotv daaih. Se gorngv meih caux yie mbuo maiv buangv hnyouv nyei guangc nqoi, maiv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv, maiv dungx mueic jieqv, maiv dungx gorngv doqc mienh. Zoux waaic nyei jauv nor, mbuo nyei lingh wuonh yaac maiv haih hlo daaih hnangv domh mienh nor aqv. Da'feix yiemc, oix zuqc daaih nitv jienv Ziouv, dongh maaih maengc nyei la'bieiv. Mienh nqemh mv baac Tin-Hungh ginv daaih funx jaaix. Ging-Sou gorngv oix zuqc daaih nitv jienv Ziouv, dongh maaih maengc nyei la'bieiv. Mbuo maiv zeiz daaih lorz wuov Mbetc^le^hem wuov dauh gu'nguaaz-dorn, mv baac mbuo hnangv gu'nguaaz-dorn nor daaih lorz dongh maaih maengc nyei la'bieiv. Giduc se dongh maaih maengc nyei la'bieiv. Nqa'haav Simon Bide zieqv duqv yaac nyunc zipv Giduc liuz, Ziouv Giduc ziouc gorngv mbuox Bide yiem wuov Matv^taai 16 zaang 18 yiemc, Meih se Bide, yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Simon Bide ganh yaac gorngv duqv mengh haic gorngv, Giduc se dongh maaih maengc nyei la'bieiv, se maiv zeiz Bide ganh. Mienh muoz aac, Ziouv Yesu ganh yaac gorngv taux Ziouv ganh se, Ging-Sou fiev jienv naaiv deix waac meih mbuo maiv doqc jiex fai? Gomv biauv zaangc nqemh cuotv wuov norm la'bieiv zungv benx an biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov norm. Naaiv se Ziouv zoux nyei sic, ziux yie mbuo nyei m'zing mangc buatc mbuoqc horngh haic. Matv^taai 21 zaang 42 yiemc, Ziouv longc Singx Nzung Sou 118, dongh gorngv taux Ziouv wuov yiemc sou. Ziouv aengx gorngv taux Ziouv ganh gorngv, Haaix dauh ndorpc zong zuqc naaiv norm la'bieiv, wuov dauh ziouc huv benx ziex deix mi'aqv. Naaiv norm la'bieiv ndortv zong zuqc haaix dauh, wuov dauh ziouc muonc nzengc mi'aqv. Matv^taai Sou 21 zaang 44 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc Ziouv Yesu se jiu-baang gauh longc jienv jiex biauv-gorqv nyei wuov norm la'bieiv. Baulo yaac fih hnangv nyei fiev gorngv taux naaiv yiem Da'yietv Ko^lin^to da'faam zaang 11 yiemc, Weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx wuov norm, se Yesu Giduc. Meih daaih lorz Giduc wuov zanc meih se zuiz-mienh. Se gorngv meih ndorpc zong zuqc naaiv norm la'bieiv, meih ziouc huv muonc mi'aqv. Dongh meih huv muonc mingh wuov se naaiv norm la'bieiv ziouc benx meih nyei njoux en nyei gorn-ndoqv mi'aqv. Se gorngv meih nqemh Giduc nor, meih nyei maengc corc biaux maiv ndutv naaiv norm la'bieiv. Ndaa^ni^en buatc hinc yaangh wuov zanc ninh gorngv, yiem Ndaa^ni^en da'nyeic zaang 34 yiemc, Maaih norm la'bieiv dongh maiv zeiz mienh nyei buoz zuqc daaih nyei la'bieiv, daaih mborqv wuov dauh ga'naaiv nyei zaux-benv, se longc hlieqv caux nie zorpc jienv zoux nyei zaux-benv, mborqv huv nzengc. Naaiv se siemv baamh gen wuov norm la'bieiv, mbuo biaux maiv ndutv wuov norm la'bieiv. Naaiv norm la'bieiv se dongh Giduc aqv. Giduc se dongh siemv naaiv baamh gen wuov norm la'bieiv. Aengx maaih ganh nyungc longx haic. Mbuo aengx mangc yiem naaiv da'hmz yiemc gorngv, Meih mbuo yaac hnangv maaih maengc nyei la'bieiv, dongh Tin-Hungh longc ceix Singx Lingh yiem nyei dinc. Meih mbuo yaac zoux cing-nzengc nyei sai mienh, ziouc ei Singx Lingh ziec bun Tin-Hungh. Naaiv deix ziec nyei ga'naaiv Tin-Hungh weic Yesu Giduc a'hneiv zipv. Ging-Sou gorngv, Meih mbuo yaac hnangv maaih maengc nyei la'bieiv. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnangv haaix nor hnangv maaih maengc nyei la'bieiv? Se dongh meih siang-zoix yungz daaih. Yiem Da'yietv Bide da'yietv zaang 23 yiemc, Meih mbuo se ganh siang yungz jiex, maiv zeiz yiem haih daic nyei buonv yungz, se yiem maiv haih daic nyei buonv yungz. Weic zuqc meih mbuo kaux Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei doz ganh siang yungz jiex. Meih mbuo yaac hnangv maaih maengc nyei la'bieiv, dongh Tin-Hungh longc ceix Singx Lingh yiem nyei dinc. Simon Bide ninh nyunc laengz gorngv, Yesu se Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Ziouv Yesu ziouc gorngv mbuox Bide gorngv, Meih se Bide, yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Bide wuov joux waac nyei eix leiz se la'bieiv. Hnangv Ziouv gorngv mbuox Bide, Meih se naaiv deix la'bieiv-muonc. Mv baac yie oix yiem naaiv deix la'bieiv ceix yie nyei jiu-baang faaux daaih. Ziouv Giduc ganh yiem biauv-gorqv longc jienv jiex wuov norm la'bieiv. Simon Bide ninh hiuv liuz aqv. Ninh cingx fiev daaih gorngv, Meih mbuo yaac hnangv maaih maengc nyei la'bieiv, dongh Tin-Hungh longc ceix Singx Lingh yiem nyei dinc. Meih caux yie mbuo benx yietc norm faix nyei la'bieiv muonc. Mbuo yaac duqv Tin-Hungh longc ceix faaux daaih benx Singx Lingh yiem nyei dinc. Mienh muoz aac, se gorngv meih jangx taux yiem E^fe^so Sou nor, yiem wuov Baulo yaac fih hnangv nyei dorh norm ceix daaih nyei domh biauv daaih beiv gorngv taux yiem E^fe^so 2 zaang 19 taux 22 yiemc hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaic meih mbuo janx ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx fai ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv. Meih mbuo ih zanc caux Tin-Hungh nyei mienh benx yietc fingx mi'aqv, yaac zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Tin-Hungh bun meih mbuo bangc zuangx gong-zoh caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh liepc daaih nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih. Giduc Yesu ganh zoux biauv-gorqv, gauh longc jienv jiex wuov kuaaiv la'bieiv. Giduc bun wuov norm biauv nyei nyungc-nyungc bangc ninh daaux jienv, yaac ceix jiez daaih benx Ziouv nyei singx dinc. Meih mbuo kaux ninh ziouc duqv caux yietc zungv kaux ninh nyei mienh ceix jiez benx norm Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem nyei dorngx. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi Tin-Hungh duqv ceix singx dinc daaih se dongh maaih ziangh maengc nyei singx dinc, bun mbuo zuiz-mienh daaih lorz Giduc, yaac ndorpc zong njiec taux Giduc wuov, sienx yaac kaux Giduc, mbuo ziouc duqv zipv siang ziangh maengc. Tin-Hungh yaac bun mbuo duqv ceix faaux benx Singx Lingh yiem yaac maaih maengc nyei singx dinc, dongh maaih Giduc zoux gorn-ndoqv nyei singx dinc. Ging-Sou gorngv, Meih mbuo yaac zoux cing-nzengc nyei sai mienh, ziouc ei Singx Lingh ziec bun Tin-Hungh. Naaiv deix ziec nyei ga'naaiv Tin-Hungh weic Yesu Giduc a'hneiv zipv. Naaiv zeiv fienx aengx maaih yietc nyungc bun hiuv se cing-nzengc nyei sai mienh. Mbuo dauh dauh sienx Giduc nyei mienh se maaih maengc nyei la'bieiv. Dauh dauh sienx nyei mienh benx dauh sai mienh. Mbuo se cing-nzengc nyei sai mienh, mv baac nqa'haav Bide heuc zoux dauh domh sai mienh. Mbuo zoux sai mienh, mbuo bangc Yesu Giduc fongc horc lingh wuonh wuov nyungc ziec nyei ga'naaiv, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei. Mbuo ceng Tin-Hungh se benx mbuo fongc horc lingh wuonh nyei ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. Mbuo fongc horc zinh nyaanh weic Tin-Hungh naaiv, yaac benx fongc horc lingh wuonh nyei weic Tin-Hungh. Yie mv baac maiv mengh baeqc weic haaix diuc zinh nyaanh maiv haih funx benx lingh wuonh nyei jauv. Se yiem mbuo hnangv haaix nor longc zinh nyaanh. Meih ganh zungv weic lingh wuonh fongc horc ganh bun Tin-Hungh duqv nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou orqc, gengh njaaux mbuo yaac orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc benx cing-nzengc mienh, weic zuqc mbuo yaac benx sai mienh. Hnangv naaic mbuo oix zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo yaac oix zuqc benx cing-nzengc mienh cingx daaih haih zoux duqv Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv mbuo benx cing-nzengc mienh, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc Tin-Hungh yaac a'hneiv, Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv mbuo nyei maengc. Mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac oix muangx mbuo daux gaux nyei waac. Ziouv yaac oix dau mbuo daux gaux nyei waac. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, mbuo hoqc hiuv Ging-Sou camv liuz, mbuo zuqc goiv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc hnangv jienv Ging-Sou njaaux mbuo wuov, dongh mbuo hiuv Ging-Sou wuov, mbuo zuqc za'gengh goiv yienc mbuo maengc hnangv jienv Ging-Sou mingh, zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo hoqc nzengc mba'naaiv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Ih hnoi tov Ziouv ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Gengh haih oix hiuv gauh meih hnyouv haaix nyungc daaih zoux bun meih. Meih oix lorz Tin-Hungh, meih oix caux yie mingh zoux leiz-baaix. Hiuv jienv leiz-baaix hnoi, yaac meih oix mingh ceng Tin-Hungh. Mbuo Yesu mienh oix zuqc sienx longx, cingx daaih haih duqv njoux. Haaix dauh mienh njaaux meih cingx daaih hnangv naaic, meih oix sienx longx. Ninh daaih nduov meih fai zoux maiv sienx longx, cingx bun ninh haih nduov duqv meih. Daaih mbuoqc lomh nzoih mingh ceng Tin-Hungh, Ziouv cingx haih njaaux meih. Mbuo se Yesu mienh, oix zuqc sienx longx Yesu. Taux leiz-baaix nyei hnoi, oix zuqc mingh zoux leiz-baaix, duqv buangh Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem Njoux Ziouv Yesu. Gengh haih oix hiuv gaux meih hnyouv haaix nyungc daaih zoux bun meih. Meih oix lorz Tin-Hungh, meih oix caux yie mingh zoux leiz-baaix. Hiuv jienv leiz-baaix hnoi yaac meih oix mingh ceng Tin-Hungh. Mbuo Yesu mienh oix zuqc sienx longx cingx daaih haih duqv njoux. Haaix dauh mienh njaaux meih cingx daaih hnangv naaic, meih oix sienx longx. Ninh daaih nduov meih fai zoux bun meih hnyouv leih go Tin-Hungh. Laaix meih maiv sienx longx, cingx bun ninh haih nduov duqv meih. Daaih mbuoqc lomh nzoih mingh ceng Tin-Hungh, Ziouv cingx haih njaaux meih. Mbuo se Yesu mienh, oix zuqc sienx longx Yesu. Taux leiz-baaix nyei hnoi, oix zuqc mingh zoux leiz-baaix, duqv buangh Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem Njoux Ziouv Yesu. Mbuo se Yesu mienh, oix zuqc sienx longx Yesu. Taux leiz-baaix nyei hnoi, oix zuqc mingh zoux leiz-baaix, duqv buangh Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem Njoux Ziouv Yesu. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youh Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.